Au-delà, je me levai du fond des ténèbres sans forme, en écartai l'inconsistante pesanteur, et j'allais tâtonnant à la vague lueur qui commençait au bout de leur repli énorme. Depuis quand, dans la nuit de mon caveau natal, s'était ouverte ainsi la confuse lézarde, mes mains, en s'y portant toutes deux, eurent mal du choc de la muraille où l'ombre s'acagnarde. Sortir, mes doigts blessés se mouillent dans le noir, d'un invisible sang que je sais être rouge. Peut-être est-il ici quelque pierre qui bouge. Je travaillais. Au désespoir. Minutes, heures, jours, semaines, mois, années. Comment savoir quel temps s'écoula dans l'horreur, jusqu'à ce qu'elle sentit mes mains halluciner et vit mes yeux déments s'agrandir la lueur. Je passai. Ce n'était qu'un étroit couloir d'ombre, mais dont je discernais maintenant les contours. Et j'y marchais des jours, et puis encore des jours, et peut-être la nuit était-elle moins sombre. Et peut-être la nuit laissait-elle passer, doucement, au bonheur, quelque chose d'étrange et qui deviendrait rose. Un peu de jour, mon pas se faisait plus pressé. Oui, le jour, je voyais se dessiner l'issue, tout au bout de ce couloir sans fin. Je criais de vers la merveille aperçue. Je courais, atteindre enfin. Je l'atteins, mais voici tout à coup la porte qui s'ouvre de la nuit sur un monde vermeil. Je sors, les brouillards blancs où ma course me porte sont déjà pour mes yeux beaux comme le soleil. J'avance encore, toujours, écartant des nuages, avec mes mains, avec mon front, sauvagement. Je vais y voir, je vois. Quelque part, un aimant me dirige. Je vois un ciel, des paysages. Tout se sculpte, tout sort des brumes de coton. Une rivière ici, là, c'est une colline. Voici l'eau, voici l'air, et voici le feston des arbres sous le ciel où l'ombre est opaline. Je cours encore, toujours. Mes pieds sont furieux. L'aube ferait-il jour vraiment dans mes prunelles? À genoux, je voudrais l'attendre. Je ne peux. Pour aller vers le jour, il me faudrait des ailes. De la lumière, ou donc, là-bas, j'y vais. Maintenant que j'ai vu, je veux voir plus encore. Et voici, le soleil va naître, c'est l'aurore. Plus vite je cours avec des bras levés. Il naît, c'est lui dans son horreur sacrée. Le moment est venu de tomber à genoux. Non, l'aimant qui me guidait là, je suis tiré plus loin, vers le soleil et ses horizons fous. Ai-je jamais connu la nuit initiale, où jadis les fissures ouvertes dans le mur a lentement mené mon pas tremblant mais sûr? J'y vais, et le soleil lui-même semble pâle. Il semble pâle, il est derrière moi, courant. Une sphère inconnue est ouverte. Je passe. Où suis-je? Contour des choses qui s'effacent, ne s'effacent à présent qu'à force de rayons. De la lumière, oui, prunelle éblouie, allant toujours, sans force et le cœur perdu. Je regarde, je suis comme un enfant perdu. Je ne vois rien, plus rien que clarté infinie. Partout derrière moi, devant moi, tout autour, illimité, l'espace irradié s'allume. Près de ce bain de flammes et de douceur, le jour, même équatorial, ne serait plus que brume. Je marche sur du jour, plus de sol sous mes pas, et j'écarte à ma droite, j'écarte à ma gauche, pour voir si, quelque part, quelque contour s'ébauche. Mais non, rien que lumière ici, en haut, en bas. Elle me noie, elle est comme une mère divine, sans aveugler mes yeux et ne me brûlant point. Elle me porte errante et de plus en plus loin, perdant ma pesanteur ainsi qu'une racine. Je cherche. Il faut en retrouver le fond, il faut reprendre pied dans la mer lumineuse. Je suis dans un monde insaisissable et blond, un immense néant de clarté bienheureuse. Un néant. J'avançais toujours, prise d'effroi, et toujours se faisait plus fulgurant le vide, toujours déferlé, plus clair autour de moi, me serrait de plus près l'océan d'or liquide. Je pus, vainquant la lumineuse cécité,
voir encore un instant mon corps, puis la lumière, fit invisible mon image première, et je n'ai plus de forme et plus d'identité.